Já, komið í sæl. Í þessum myndbandi ætla ég að tala um tvo hluti. Ég ætla annars vegar að tala um set og hins vegar um hugtak sem heitir refactoring. Byrjum aðeins á set. Við höfum kynst gagnaskipan sem heitir dictionary eða uppflettitabla og við rættum um það að uppflettitabla væri gagnaskipan sem að væri collection eða safn af gögnum en væri hins vegar ekki sequence, ekki í tiltekinni röð. Þannig við gátum ekki til dæmis vísa í tiltekna stöðu í þeirri gagnaskipan með að sækja til dæmis stagnúmer 4 vegna þess að viðkomandi gagnaskipan leyfir ekki aðgang í tiltekin stað með að við stöðu, þannig að þetta er ekki um að ræða sequence. Það sama gildir um set. Set er svipað þessu leitinu til að það set er collection, safna gögnum, en er ekki sequence, það er ekki hægt að vísa í tiltekna stöðu. Dictionary geymir key og value eða lykil og gildi, en mengi eða set geymir raunverulega ekki svona par, heldur bara eitt tiltekið gildi. Og raunverulega má segja kannski frekar að það geymi mitt lykil vegna þess að bæði dictionary og set eru hönnu þannig að maður sé fljótur að sækja eða aðgangur að tilteknum lykli sem mjög hraðvirkur. Þannig að má raunverulega líta á set sem gagnaskipan sem geymir bara lykil og gildið er í sjálfur sér lykilinn sjálfur líka. En förum aðeins hérna yfir í forrit sem að ætti kannski að þið ættu kannski að þekkja dáldið vegna þess að þetta er eitt forrit eða eitt verkefni sem var í hlutaprófi númer 2. Og þetta var það forrit sem hétt ListSet. Og ég er hérna komin lausnina sem að var gerð aðgengilega á GitHub. Og ef aðeins förum yfir þessa lausn þá er það fyrsta sem er gert hér er að kalla á fall sem heitir getSet sem að skila greinlega mengi tilbaka. Síðan er kallað aftur á falli getSet til þess að skila öðru mengi tilbaka. Tæki eftir það verið að nota sama fallið eðlilega til þess að skila mengi og í hvoru tilvikinu fyrir sig er verið að í fyrra tilvikinu er verið að skila mengi sem heitir set 1 og í hinu tilvikinu mengi sem heitir set 2. Síðan eru printsetningar hérna tvær sem að prenta út set 1 og set 2. Svo er kallað á sérstakt fall sem heitir intersection sem finnur út sniðmengi þessara tveggja falla. Það niðurstaðan því fyrir breytu sem heitir set 3. Viðkomandi intersection prentað út hérna með printskipun og í síðasta lagi er kallað á fall sem heitir union sem tekur set 1 og set 2 og skilar sammengi þessara tveggja og prenta það svo út að lokum. Þannig að þetta, ef maður les þetta aðalforrit, þá ætti þetta að vera tiltölulega læsilegt vegna þess að þetta er í sjálfu sér bara röða fallaköllum að vera kalla á getSet og print og intersection og union og print og svo framvís. Ef við aðeins rúlum yfir útfærsluna á þessum föllum, þá sjáum við til dæmis að getSet sem að falli sem að skilar mengi, það byður notandunum að slá inn stök í menginu með space á milli, það strippar þennan streng þannig að það séu ekki white space í honum og splittar svo niðurstöðinni. Splitt munið er það að það skýra þá lista tilbaka, þannig að hér kemur listin A-list tilbaka. Síðan er notað þetta svo kallað list comprehension hérna sem að rúllar yfir sérhvert stak í A-list og býr til integer úr því staki og safnar saman þessum stökum yfir í lista. Þannig að niðurstaðan af þessu er bara svipaðu listi áður nema það er búið að breyta sérhverju inntaksstaki yfir í integer. Á lokum er kallað á eitthvað fall hérna sem heitir make sorted set sem að tekur lista og býr raunverða til út úr því mengi sem er raðað. Hvað er make sorted set? Það er hérna, það tekur einn lista, það byrjar á að kalla fall sem heitir unique elements
sem að setja þess að sérhvert stak í þessum lista sé einkvæmt, það inniheld ekki tvær kópjur af sama stakinu og skila svo raðaðir útgáfu af þessu ASET. Þannig að hérna sjáum við svona dæmum laust þar sem að verið að kalla okkar fall sem heitir make sorted, það nýti sér síðan annað fall sem heitir unique elements. Og hvað gerir unique elements? Það einfaldlega, eins og hérna segir, returns a new list containing the unique elements in a list, hleypur í gegnum listan, ítrar yfir listan hérna, ef að stakið element er ekki komið í niðurstöðuna, þar sem niðurstöðan er tóma upphafi, þá er stakinu bætt við þennan result lista og lokum er result listanum skila tilbaka. Þannig að þetta sérum það að eyða raunverulega stökum sem eru eins. Þannig að niðurstaðan er svo að það verður bara stökin verður einkvæm. Þannig að þetta er þá make sorted kallar á unique elements og skila svo sorter eða raðaðri útgáfu af þessum lista. Og takk eftir því að þetta er allt hérna listavinnsla sem á sér stað, mens að það er verið að það var krafan öfuleg í dæminu og það átti að útfæra þetta sem lista. Þetta heitir listset og það er ekki verið að nota hér eitthvað innbyggt gagnatag sem heitir set, en það var ekki búið að læra um það á þessum tíma. Og það sem við erum eftir að covera hér í viðbót er það að það er kallað á fallið intersection og union. Og hvað gerir intersection? Það tekur set 1 og set 2, hvort tveggja eru listar, á sér eitthvað hérna sem heitir result set sem er tómt í upphafi, hleypur í gegnum fyrirlistan og fyrir sérhvert stak er athugað, er stakið í setinlistanum, ef svo er þá er því að pandað í niðurstöðuna vegna þess að þarna verið að reikna sniðmengi. Sniðmengi eru þau stök sem eru sameiginlega listur tveimur. Union er síðan það að búa til sammengið, það var að fyrsta sem gert hér er að leggja saman lista 1 og lista 2, leggja saman það þýðir það að það verið að skeita saman þessum stökum, þannig að set 1 plus set 2 þýðir öll stökin í set 1 og set 2 eru sett í nýjan lista sem heitir result list og svo er bara verið að nýta sér falli sem heitir make sorted. Vegna þess að make sorted, það sá einmitt að búa til unique elements og skila raðaðri útgáfu af listana. Þannig að þetta er lausnin eins og hún var sett fram og vissulega hægt að gera þetta ýmsa aðra vegu en þetta er einn möguleiki. En nú skulum við ímynda okkur það að sá sem setti fram þessa kröfulýsingu hvernig fórið þetta virka, hann segir núna, heyrðu, það er komið hérna ný gagnaskipan í Python sem að er eðlilega að nota og hún heitir set. Vinsamlegast breyttu þínu forriti þannig að nota þessa nýju gagnaskipan en virknin verði að langmestu leiti nákvæmlega eins og áður. Og já, hver var virknin hérna áður ef við kannski aðeins að rifja það upp þegar við keyrum þetta forrit. Skulum hoppa hérna yfir í Mimi, þetta var dæmi um inntak. Þetta var fyrsti listin. Þetta var listi 2. Þá prentuðust út þessi tveir listar, set 1 og set 2. Og intersection var prentað út og union var prentað út. Og takk eftir að þetta er allt raðað hérna. En nú er sem sagt snýstum það að við þurfum að breyta okkar forriti til að nýta þessa nýju gagnaskipan sem heitir set. Og hvað er það sem við erum raunverulega að fara að gera? Við erum að fara að gera það sem heitir refactoring, að code refactoring. Og hvað þýðir það? Ég hérna segir, code refactoring is the process of restructuring existing computer code. Sem sagt, að endur skipuleggja kóðan án þess að breyta virkninni without changing its external behavior. Og af hverju er maður að gera þetta? Já,
Til dæmis að gera kóðan læsilegri og minnka flækjustig. Þannig að það getur þýtt það að það verður auðveldara að viðhalda, það er það sem heitir maintainability hérna, að verður auðveldara að viðhalda forritun að seinna meir. Ef maður gerir kóðan læsilegri og minnkar flækjustig á hann. Og það er það sem við ætlum að gera hér. Við ætlum að beita code refactoring á þennan kóða hér án þess að virkni hans sem að felst má einhverju leiti segja hér í aðalforritinu breytist. Notandinn verður raunverulega ekki var við breytingar, neina breytingar að ráði getum við allavega sagt, í aðalforritinu. Þannig að þær breytingar sem við gerum eru raunverulega í einstökum föllum. Nú ef við byrjum bara hérna á fallinu getset, hvað gerði það? Það bað stök frá notandanum þar sem var bil á milli og skilaði lista tilbaka sem átti að standa fyrir mengi og hann var raðaður. Nú, hér er engin breyting og við þurfum ekki að breyta því sem er notandinn eða setningunum fyrir inntak notandans. Við þurfum heldur ekki að breyta því að sérhverju staki sé beitt í integer. En það er spurning hérna með þetta fall make sorted. Það er hér. Make sorted kallar eitthvað sem heitir unique elements. En nú það sem við ætlum að nota okkur set innbyggðatagið, þá virkar það nú þannig að það sé sjálft það að sjá til þess að það verði einkvæm stök í menginu. Þannig að við þurfum ekki lengur þetta fall sem heitir unique elements. Ég ætti að geta bara tekið það burt. Já, besti gerir nú hérna áður ég gerir einhverjar breytingar. Ég segja file save as. Þetta bara set hérna new. Þannig ég ætla að henda út þessu falli unique elements og make sorted set er ekki bara spurningin að breyta því falli þannig að það er raunverulega að noti set gagnaskipanir. Getum við þá ekki bara sagt hérna já, ok, við skulum byrja á því að ítra okkur í gegnum þennan lista hérna. Kalla þetta að hann fór element í lista. Og ég ætla að eiga mér hér result set sem að uppalega er tómt. Ég kalla semst á set smiðin og það gefur mér tómt mengi tilbaka. Síðan ætla ég einfaldlega hér í sérhverri ítrun að bæta við þetta result set. Taki eftir að mengi á sér fall sem heitir add og ég get bætt við þessu elementi í sérhverri ítrun í lykkjunni. Og mengi sjálft sér það fyrir mig að það verði ekki til tvö eintök af sama stakinu. Þannig ég þarf ekki að hafa áhyggjur af því sjálfur. Ég bara ítra yfir listan og fyrir sérhver staki listanum bæti ég við stakinu. Mengi sjálft sér einkvæmnina. Þannig að þarf ég ekki að kalla unique elements og kalla svo bara á return sorted og þá heitir það hvað? Result set. Hérna. Svona, spurningin er núna, keyrir þetta eftir þessa breytingu? Við sækjum aftur þessi gögn hérna, inntaksgögnin. Og hinn líka. Já, ég sé ekki betur en að þetta keyri eftir þessa breytingu og það er akkurat krafan sem var talað í refactoring að við þurfum að sjá til þess að
forritun alltaf keiri eftir þessa breytingu, en líka það að við séum ekki breyta virkni þess, external behavior. External behavior hérna er umvel að það úttak sem við fáum út úr aðalforritun okkar og það breytist ekkert. Þannig að þá erum við búin að refaktora fallið getset. Hvað gerist næst? Það er fallið intersection. Við fáum að kíkja á það. Hér er fallið intersection. Það tók inn tvö mengi sem eru hérna set 1 og set 2. Og já, það er spurning hérna með sorted. Jú, allt er fína. Set 1 og set 2 eru listar hér vegna sem sorted skilaði lista hjá okkur. Og við þurfum að bara breyta þessu þannig að við nýtum okkur já, nú sé ég að það er eitt vandamál. Sorted skila nefnilega lista. Þannig að ég er vel ekki að skila tilbaka í make sorted set. Ég er ekki að skila tilbaka mengi. Ég er að skila tilbaka lista. Það er kannski ekki alveg nógu sniðugt. Mér sé ég vil geta sent inn mengi inn í intersection. Ekki lista. Þannig að ég ekki bara í stað þess að skila sorted útgáfu. Að skila bara menginu sjálfu og sjáum um röðununa seinna mér. Þannig að þá er það nú kannski kannski eðlilega að kalla þetta bara make set. Þannig að þegar við kölluðum á get set þá erum við bara raunverulega að skila mengi hérna. Ekki röðu mengi. Og hvað þýðir það? Það þýðir það að við ættum í sjálfu sér að prófa þetta aftur. Svona. Að þegar við prentum út, það er þá sem við getum raunverulega bara sorterað. Af því að það var krafan að þetta ætti að vera sorterað. Það breytir sig bara svona. Hérna. Þannig að hugmyndin er svo að set 1, set 2, set 3 og set 4 sé raunverulega allt mengi, það er að segja innbyggða mengi að tagið í Python, en síðan þegar ég prenta það út þá sé ég til þess að ég fá bara raðað útgáfu. Eigum við ekki bara að sjá hvort að þetta gengur. Svona, þetta var fyrra mengið og þetta er seinna mengið. Nei, þarna fæ ég type unsupported operand for set. Já, gott að þetta kom upp. Þetta gerist oft þegar maður er að reyna að refaktora. Ég er að reyna að leggja saman tvo, uppalega var ég að reyna að leggja saman tvo lista. En nú er ég með tvö mengi, þannig ég get ekki lagt saman svona tvö sett vegna þess að þess sett 1 og sett 2 er ekki lengur lista. Ég get ekki beitt plusaðgerðin. Plusaðgerðin fyrir sett er hefnilega ekki skilgreind. En hins vegar er önnur aðgerð það ekki fyrir union sem að er pípan. Þetta á að gefa með union er það ekki. Og skulum prófa það. Og þá þarf ég náttúrulega að passa mig á því að fyrst að set 1 og set 2 eru mengi, þá fæ ég auðvitað mengi tilbaka þegar ég er búin að beita mengi aðgerðinu union. Þannig að ég kalla þetta þá bara result set hér og þarf ekki að kalla fallið make set. Já, þetta á að vera mengi sem ég fæ.
með því að gera mengi aðgerð á tveimur mengjum, er það ekki? Prófum þetta. Svona og setna inntakið. Svona, nú gekk þetta, er það ekki? Er þetta ekki eins og við vorum með áður? 4, 5, 7, 9, 13 var intersection og 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 11, 13, 15. Jú, sé ekki betur. Og takk ég eftir þetta byrtist hérna áfram eins og listi og það er ástæðin svo að ég kalla sortið sem skilar lista hérna á mengin. Þannig að union er, ég er búinn að refactor á fallið union, þannig að sé raunlega að nota mengi aðgerður. Það tekur mengi, við sjáum það hérna, set 1 og set 2 eru mengi sem kom inn, eða gagnatægi set. Og ég nota mengja aðgerðina union til þess að búa til sammengið. Það er aðeins eftir hérna er intersection. Intersection hjá mér hérna er raunverulega loop, ítra í gegnum mengi set 1 og fyrir sérhver stak í set 1 þá er aðtöða hvort það sé í set 2 og svo búa til nýtt mengi. Þetta er í sjálf sér óþarfi þegar leið og ég veit að set 1 og set 2 eru mengi þá get ég beitt bara mengja aðgerð. Þannig að ég gæti hreinlega sagt hérna bara, skilum bara niðurstöðunni af set 1, intersection set 2, takk ég eftir hérna. Nú er ég að nota mengja aðgerðina and sem er í mynd intersection og þá bara þar get ég hent öllum þessum kóða hérna. Og þegar ég skrifa þetta svona þá sé ég að hef ég geta gert það sama hérna í union. Jú, væntanlega get ég bara returnað beint hérna, set 1, union, set 2, svona. Ég var að prófa þetta. Fyrra mengið og seinna mengið. Og ég fæ nákvæmlega það sama. Þannig að það sem er svo mikilvægt í þessu þegar maður er að gera refactoring, það er einmitt þetta að passa það að external behavior breytist ekki og niðurstaðan sem ég fæ hérna í aðalforritinu, hún er nákvæmlega svo sama og ég var með áður ég byrjaði að gera refactoring. Það er það sem er átt við með að breyta ekki external behavior. Ef við aðeins rúlum yfir þetta, er eitthvað hérna í viðbót sem ég gæti gert á annan, kannski effektívari hátt? Við sjáum við intersection og union og eru náttúrulega föll sem eru mjög einföld. Getset er það í sjálfu sér líka. Þetta býr til set hérna, make kallar á make set með úr lista, þess að hefur þetta hlutverk að taka lista inn og búið til mengi út úr því. Það er hér. Og svo er ítrað í sérhvert stak í gegnum, ítrað segja í gegnum listan og sérhverju staki bætt við. Sko, þetta er nú væntanlega hægt að gera aðeins á einfaldari máta. En því að segja bara, result setti hérna, kalla á smiðin, við staðis að búa til tómt mengi og ítrað svo í gegnum listan og bæta sérhverju staki við, þá get ég það ekki bara sett listan hér inn, sagt, heyrðu, það sem kemur inn í set er, sjáum við, iterable. Það er einhvers konar hlutur sem hættir að ídrifir og list er einmitt einhver hlutur sem hættir að ídrifir eða ekki. Þannig að við sendi listan bara inn í set smiðin, þá mun set smiðurinn búa til mengi út úr þessum lista. Og það sem hann gerir er náttúrulega væntanlega ídrifir sér hvers stök sjálfur. Þannig að ég þarf ekki að gera það. Já, vonandi ekki. Prófa þetta einu sinni enn. Það er hérna. Úps. Og það er hér. Já, þetta virkar líka. Og þá get ég enn og aftur einfalda hlutina. Ég hendi auðvitað þessu kommenti og ég get náttúrulega bara að skila þessu beint. Þarf enga milli breytu hérna. Sjáu hvað hefur raunverulega gerst hérna.
Býðu nú við, hverju kvartar hún yfir hér? Nei. Svo ef ég keyri. Já, ég bara horfi át og sé þetta ekki. Það bara sama sem merki hérna. Svona. Við tókum forrit ef við sjáum hvernig þetta var hérna í upphafi. List set pjöðslun. Forrit sem var hérna hvað? 38 línur. Breyttum því í forrit sem er 23 línur. Og náðum sérst að stytta útfærslanum mjög mikið og útfærslan í föllunum er orðin rosalega einföld vegna þess að við erum að nota innbyggt gagnatag í stað þess að vera að útfæra sjálf einhverja mengjavirkni með listum og við gerðum það með því að beita þessu sem heitir refactoring en pössuðum okkur á því að virknin sem var í aðalforritinu, hún breyttist ekki neitt.